Adék-adék lôn mandum, ci generasi tanyoe keu singoh. Ubena dunia pendidikan nyang na untuk umat Islam beusesuai lagée konsep Islam. Kiban cara? Ladôm na peugah nyan tanyoe dayah hana urosan. Nyan hana urosan tanyoe teungku. Meunyoe tanyoe teungku hana tem urosan tanyan, ureuëng laén leubeh lom hana tem urosan. Meunyoe tanyoe teungku han tem seumiké ata keumaksiatan nyan, keumungkaran nyan, ureuëng laén pulo. Kiban cara uroe nyoe, syedara-syedara geutanyoe, adoe-adoe geutanyoe, rakan-rakan tanyoe nyang na i gampông nyan, iéleumé fardhu ain nyan tapeutrok keu awaknyan. Pasokan jih nyang keu geutanyoe-tanyoe mandum. Hana bahaya ureuëng hana sukses fardhu kifayah. Teutapi leubeh beubahaya, sangat beubahaya bagi ureuëng nyang gagal fardhu ain.